Saikorali Jishu Khristawui ringkhalui zimiksho hiwui ringkaphā salam luishitda mingai. Aya ithumwui church wui half yearly assembly ringphālāk eina kupsanghaira. Miva chungna machithuwa, chungmeida rākapaina, kha ot mangā ngalang kazārda leingarokda leira, kha ithum ringphālāk eina kupsanghaira, department kachivawui tuitak yangngarumlaga ithum house na approve sālaga ringphālāk eina kupsanghaira kho kaji hi yaruili chitheingai. Atam hi hithāda phāsangmamān thuihaiakha ithumwui church ot mangā ministry mathāmeida singvāhaora, ithum seihā panglāk eina sāngaroksersa, church wui vangla seihā sāmilu. Kachikathā ngasānao shimkhurna seihā sāmikhavai maram leiakha, kapan maleilākla church wui office li, ishi Varethanlila, iwui shimkhur vang Sunday ngathor yarui seihāli ngarumkhangai leilala, Varethanlila, ithum staff akhali thāda lairiknaoli kapilagala hāngmilu kaji hi yaruili hāngsāngai. Yarui ithum nawui kasak, nawui shimkhurli leida khalei chiwui vangla ithum seihā sākhangarum kaji hi important sālāka. Chiwui vang eina nawui shimkhurva chotnā eina kazālaga ithumna matheimada, nawui vang seihā masāmilāk kajila shokpai. Chiwui vang eina ishiva shimkhurna, chiwui vang eina ithum hi one family of God, Varewui lungli shimkhur akha ngasāhaoda ithum nawui vang khangazan leida nana seihā sāmingasakngai, nawui exam leida nawui vang seihā sāmingasakngai leilala, yaruilila ithum katongana seihā sāpaimeikhavai chithādala office lila ngarānmilu kaji hi chi hāngngaiya. Chi maningla in person, pastor li seihā sārumngaiya, or khararchan sāngaiya kajilala, ithum langpongda office li pamda khaleina, yaothuirāmilu, khararchanla sāsa, nawui shimli yaothuirāngasakngaila, chila shimlila horāmilu, khararchan sāsa. Seihā sāngarumlaga ithum manglārinli ngaraichāda ithum rarsangngarumkhavai sāsa kaji hi ringthor church member saikoralila chi phaningungngasakngaina. Thuikahai Sunday ava avāwui zimiksho ringphālāk eina mayonhaira. Arui ngathorva ithumwui malei hi pangshap kayākha leikhala kaji maramli phaningngarumngai jina. Nawui iwui malei hi pangshap kayākha leito kaji maramli phaningngarumngai. Chānjam 18wui tuichā 21li, naongalāva Chuimeitao naongashina tharzari eina pāmihaira, ina luishitda pāga. Shepshi tuina akhashida pāluiga, Tangkhul tuina akhashida pāga. Shepshi tuina pākha, "The tongue can bring death or life. Those who love to talk will reap the consequences." Kathi kala kharingla maleiwui pangshapli lei. Chili leikashibingna chiwui athei kashai samphangra. Kashunglāk kahai tuina tākhuiya, Varewui tuina. Ina shitsanga ithum kachungkha kachikathāwui malei eina ning maringkaphā hurt sākahai mirinli ringlākda leira. Nawui mirinla chikathā samphangda leira da khui. Or nawui maleina kachikathāli ning chotngasakhai ngavālākda leira da khui, ithumwui ngachaili yang, ithum rāda khaleibing. Kachikathāwui maleina nali chotlāk eina sāmihai leida leira. Nawui maleina kachikathāli hurt sāhai leila. Nana matheisāmalapai, maphaningsāmalapai. Nana sakta maphaning makhuisāmalapai. Kha nana kachikathāli ning sāzamihai kajiva ithumwui malei hina leilākda lei. Thang kachida ithumwui kharing kharakli chānhan lāhan makhamathā, mili thikhavai kasāwui tui, mili maishikhavai tui, miwui maramli matuilaga ali khayā khamala mirin ringsakhai, maishikhavai tui matuimikahai, khonshat tui matuimikhavai, hikathāthā hi ithumwuili makashok maningmana, leiserda khaleina. Aja internet shutdown sāmikahai hila ithumwui malei hi control sākahaina lo. Internet shutdown sākahai hina ithumli aja Manipurli shokda khalei khamashung makhamashung matheila thāda yaruili matui phapha, hāng phapha, laga social media li ngayao phapha, comment sā phapha, laga mi akhali athut yaokasang, yangkashi yaokasang, yangshat yaokasang kaji hi shokpaishina kaji vang eina sorkarna chi makasāra da khui, internet shutdown masāpam hila akha dei. Makhamashung, makhamathā mangayaokhavai apong akhana. Vareshinao akha sāda ithumwui malei hi kathāda shichinsido kajipa hila khamataiya dala, okathui khangatei chi thaolo. Kha Vareshinao akha sālaga Bible na Vareshi ithumbingli malei hi kathāda shichinra khala da hānghaida leida, saklāk eina hānghaida leida. Maramva khiwuivang khala jilaga ithumwui malei hi pangshap leilāka, pangshap leilāka. It's too powerful. Hi pangshap leilāka, malei hiya. Ithumwui malei hi eina tui matui phāphā kahaiwui vang, kakhayak maikashi samphanghai leiserhaira, ithum katonga experience sāhaina. Ithumwui malei hi eina ina tui kashi matuihaoda preighar kayākha pānghaila leida. Achi. Ithumwui malei hi eina tui kashi matuihaoda ngasotnao ramnao kayākha khonzarda, khon kazar shokda khalei, makhalei maningmana. Khongnainao malei hi eina tui matui khangarok vang eina khonzar khangarok kachungkha leida. Ithumwui malei hi eina mi akhali ning teongasak kahai, mi akhali ning chotngasak kahai leiser kahaina. Ithum experience sāserda lei, thang chithao mirinli. Yarnao akhana, i lairik matamthui khiwui vang khala jiakha school li iwui ojā pa hina, ojāna ili chakshilāk eina hāngmi kahai lei. Chiwui vang eina i mirinli lairik matammara, ina lairik makatam hi iwui ojāwui vang eina. Na tarti. Avāvana shanao hi lairik matammara jihaowa, chieina counselling kasā milu da khararchan sā chieina. Iwui ojā chiwui vang eina i mirinli lairik matammara da tuilep khuihaira jida. Awui mangkhamila zangai, kha thālala, malei hi pangshap chi chithai. Iwui mirinli ina lairik, iwui career shimān kahai ojā chiwui manga einana kaji awui ningli shaptida. Mirin peida ina ali malaikhavai apong akhala maleimana jao. Ningkhālāk haoda awui ojā pa china. Awui ojā pa china awui maramli ali chakshida yarui mangāli hāngkhamiwui vang, ning makathi, maringkaphāwui vang eina, sākathatwui ning eina tangda rāzangda leida ishi ngarā thākha malei hi pangshap chiyākha leiya, jina. Nawui ngasotnaona nali chakshida matuimi kahai leida leira. Ithumwui tui hi pangshap leilāka, maningla. Tui khamatui tharan chakchinlāk eina matui kashok, machuk kazakzaklaga hāngkashok kaji hi important sālāka. Kannākapai tui matuikhavai hotnāra, leishikapai tui matuikhavai hotnāra. Semkākhavai tui matuira, sākhaikhavai tui mamatuimara. Kachiwui ning khangashar khalei kaji hi khipāna sāra do, Vareshinao ithumbingna sāra kajina. Pheokhami tui matuisa, athut kakhuiwui tui mamatuisa. Mikumo ning eina saklāk chang, kha Varivarāwui tuinava ithumli chihāng. Pheokhami tui matuilu. Athut kakhui tui mamatuilu. Ithumna ithumwui maleili control masārarmana, chiwui vang eina Varivarāli ngachonmikhavai kapo kaji darkar sālāka. Leikashibingna yaruiwui kathāna sāsālapai, church wui kathāna sālapai, school wui ojā sāsālapai, shimwui avāva ngasālapai, amei ngasālapai, achon ngasālapai, azarva ngasālapai, apānao sāsālapai. Okathuili phāmeikap kaja kaja khikhala jiakha, na khamor eina leikashi tui matui kashok. Nawui khamor eina lukhamashan tui longkashok. Na khamor eina ning suitākhavai tui maningla ning ringphākhavai tui matui kashok kaji hi mataimeikap kaja akhana. Ina shāchinga, kachikathāva, iwui khangachān iva chānhan lāhan maphalungmana kaji ngavāda. I chānhan lāhan maphalungmana. Chieina thungthung matuira, mi kachungkhali kazeina thāda, kaphar thāda mi kachungkhali hurt sāmihai lei. I masāngasakngai. Na chānhan maphalungmana chi na theiakha, na theilala, ithum chānhan maphalung kho, thāda matui phāphā kho. Chilaga aware sāra dala. I chānhan maphalungmana kaji theilaga thungthung mi kachungkhali hurt sāki kaji pāliva, ila chānhan ungkhavai kathāda sāsi do da ngacheikhavai hotnāra dala sai. Ishi Tangkhulnaova mayar kashok sālaga chili langsokhuilaga, i chānhan maphalungmana, thāda matui phāphā kho ithumva. Chilaga mi kachungkhali ning sāzā khangasak lei. Ngacheikhuipaisa, mangacheikhuipaimana, ngacheipaila sai. Na chānhan maphalungmana kaji theitheilaga ngacheiunu, chānhan ungkhavai hotnānu kaji chi hāngngailāk chinaba. Kaikhana ngahuiri kahai tui khamatui leipapamei, mai. China katom khami samkaphang wuklungli ngachei khangasak. Khamazida leikasāli raisang khangasak kaji hila leipapama. Ningwui kakazā khavān samkaphang leipapama. Khayakta leikasā mi chili, khayaklāk eina vaishilāk eina leikasā mi chili, ya, da freedom samphangngasak khalā khami, ithumwui tuili pangshap leilāk, ithumwui tuili. Ning chotlāk eina shimkhurli kathi kasā shokhaoda, chotlāk eina leida khalei chili, ning makatun tui vāhāngsang kha ning chotmei. Thālala nashi shimkhurna sakta mayanglaga sai, chikhaoda ning chotmeihaodala. Yang. Thihai hi, shimkhur sakta makhayangwui vang rai. Ningchotmeikha rāra. Kha, khi tui matuikha phāra do. Shimkhurli vālaga, kakhanang kakazānaoli visit sākha, kachikathā tui vāhāngra do. Kachi hi important sālāk chino. Shampat kahai ithumwui ningkashama mibingna, kakazānao akhali vālaga, khararchan vāsālaga. As, nali kathāda kazā jilo wo. Comfort sākhavai khavā leira dala kha. As, ili hithāda kazā, hithāda kazā, hithāda kazā jina. As, awo ishāvāla hithāda kazālaga thihaoda da kahāng chat, ya. Comfort sākahai kaji pa maningla, ningchot sāchihai. Malei eina shokhai de. Ning maphaning jila. Maleili shokhai. Thākha ningchotmeikha rāhaowa jila. Chieina ithumwui tui khamatui kaji ningsharlāk eina khamatui. Shimkhurwui hili kathi sāshok ningchotlāk eina lei. Ai, khi khamatām, khi khamatām jipaila sei. Khi kathāda mi thihaoda kachapta, khanangda leida leida. Khi tui matuikha phāra do, khi tui vāhāngkha phāra do, kaji machuk kazakzaklaga hāngra dala. Chi important sālāk ko ishingra, tui khamatui. Nana khi tui hānglaga address sāsi do, kaji hi. Ithumwuili type ngatei hānghai mi kachungkha zangsāra. Kaikhana introvert sālāk kahai, tui tarākha makhamatui mi zangsāra. Kaikhana tui matui phāphā kaji zangsāra. Ali kathāda matuikha phāra, ali kachithāda, kathāda ngahānakha phāra, ali kathāda ngayurkha phāra, kaji hi saklāk eina machukra. Nava pam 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 khamatui mina thāda tui tarākha makhamatui milila alila matui phāphāra jiakha, awui vang mazatnala ji. Miwui athishurda nawui malei hi kakham kaji hi aman saklāka. Vareshinao akhana theiphalungki kaji akhana jila ma. Malung vātda leikasā maithā thāda leida khalei chili, tara heiror khami tui matuiso. Makuinenngai tara heishimit khami, heishimit mikashapa tui. Ithumwui khamor shokngasaksa. Ngashaida chotda chapda khalei chi ngalāngda chara thengmi kashapa tui matuishok khavai ithum Vareli chikathāwui malei, Vareli mikhavai pora dala sai. Chara tāda lei jiakha chara chungmeida mataisang khavai tui matuisangakha chi ning thengngai thenghaora. Hikathā hi saklāk eina khamachuk atamna da khuiya. Khararchan hi nishi church la hānghai thāda kha hāngluishitke. Fact shokhaina. Atam akhali preigaharni hi, preigaharni hi aniwui machākhangarok, makhamashit tui kashi hāngkhangarok hi habit sāhao jimo. Nashi shimkhurva, nashāva chi chithāla. Nasha khararngarokda nashi shimkhurwui eina kharāna, nashiwui thara hi kachiwui matuingarok shonglaga phenngaroklaga mamashitlāk ni jimo. Chieina preivana thangkha, as, ini preigahar hi mamashitpai phalungthura. Hiya, khi sākha phārakhala thangkha, seihā kasā visionary akhali vāi jide, apreiva hi. Visionary akhali vālaga, visionary paoli vālaga, ya, a John, iwui, iprei igahar ini hi mamashitlākthuwa. Ngathor eina haophoklaga ngazin vāshung thāda argument sā, tui matuingaroklaga, phenngaroklaga, iwui khayonnao khayon phāngaroklaga ini hi thāda phenkhangarok mirinli ringhaoda ini mamashitlākthura, preigaharni kasāwui ningyāng khaung ringkaphā akhala maleimana. Chiwui vang eina khina khala yang da ngahānni jimo visionary pa chili. Chieina visionary pana, ina phaptai. Ina nali ari akha semmige, ari akha semmige laga hi manglu da ari akha. Bottle li tara mathingrik kahai, tara, ari khangatei lam sānga. Tara mathingrik kahai thaimilaga ne. Na kha office eina ungrāda lei jiakha, tara hi phat ngahom, khamor eina ngahomkhuihaowa. Laga mamitālākalu, mamala choklākalu, mami, khamila mamitālu, khamalana mamala chok, ngahompam. Laga agahar thuihaira, chieina mala chokhao. Laga akhamala zāsālu, khanao thangla zāsālu. Thang kachida na gahara nani khararura jiakha tara ngahomkhuilaga kasai kapamhaolu. Ngahomlu, mamisanglu. Jihaowa jimo. Chieina ao, arina da khuilaga shimli hanunglaga. Agahara office eina ungrāsai jide. Khararli huijina, niva nganāngli huijina. Khamong chi ungkakhaoda lak sāda mo. Agahar china, aruila mahāngrang jila, na, da tarākha haophokle. Khamorli tara ngahom, mamatuipaithumo, khamila mamitāpai. Khamalana mamala choklu jihaoda visionary kahāngna titlaga mamala choklākthu, mamitālākthu, tui akhala mamna agahar china minute kathum mati matuilaga ala sāmao. Akha Akhamala chithālui, khanao thangla chithālui, ngathorla chithālui chieina kachang changda argument kaho chi maleithui jin shimkhur. Chieina visionary pao chivāna, ya, nana khami ari chi phālāka. Ara ini mangamalākthura. Ini argument masālākthura, da vāhāng jida. Malei kakham. Matuingailāka kha, thāda mamatuithu kaji. Hi aman tsaklāka, shingra. Matuisangngailāk jina, kha ai mamatuisang kasāna tuichungvai. Da kham kathei tamra. Ithum aya assembly chingri eina kupsangda iwui local church phaningunga ina. Local church bingwui village wui church assembly hi thāda malei khamhaosana kaji akha maphaningrokmana. Matuida khalei chili akhanala thaisang. Awui matuingaila da hāngsangkhui, kakhalatta maleimana, kathāda vaosang. Yaruili vaosangra, mina katatpat miakha malung vātluira, ngatar ala akha machukkhuila hāngshokluira, matui phāphālaga yaruiwui longshim chi makupsangla ngayā, vākatā ngalāda. Church wui assembly ni jimo. Khiwuivang do malei makham. Malei kakham tamra, Vareshi ithumbingva. Matuingailāka, kha ina hi matuisangakha, khon sārao kajihaira jiakha mamatuimara. Ina hi matuisangakha, yarui hi, longnao hi, reisangpailapai jiakha, matuisanglu, chi khangaraina. Chi khangaraida yaruiva. Chiwuivang eina malei kham kathei kaji hila Vareshiwui hakmeikap kaja discipline akhana. Bible na ningchāngmeikap kaja discipline akha, nawui malei kathāda control sārakhala kaji hi hāngda leida. Tui, tui kaji hi aman saklāka, tui kaji hi sāshilāka, tui kaji hi leishilāka, tui kaji hi kathiri, poison sālāka. Genesis chapter 1 wui 2 to 3 li vākapā atam tharanli, okathui hi amei amā maleisāmana, kala kathuka chiwui ari arap tangmangding eina leisai jida. Kha chili Varewui manglā china tara tungli zatung zatvāsai. Verse 3 li tākapā atam tharanli, kala Varena tui matuiya. Kathāda matuido? Kahor leiranu, let there be light, and there was light. Kahor shoklu, chieina kahor shokhaowa. Khikha makhalei chili Varena tui matui chieina, khikha makhalei khamasai chili kachikathā akha leihaowa. Kahor leihaowa. Thingrong shoklu, chieina thingrong shoka. Maleilāksāmana, kha tui china pangshap khalei tui ngasāthuihaowa. Chithāda sāda Varena awui tui chi eina kharing mirin khuirāmiya. Tui chi eina tangkhamang horngasaka. Tui chi eina khamasai eina leikasā chi chipemmiya, khamasaili semkāmiya, kathi chili ringngasaka. Yang? Chi tuina pangshap leilāka. Kha chin chi pātāshum Genesis 3 li tākapā atam tharanliva, Varena awui tui eina ringngasakkahai, semkāmikahai Adam eina Eve chili makaphā chipi china kathi tui akha rāmatuiluishita jida. Yang, tui akha rāmatui jida, kathi tui. Makaphā chipi china, phara china tui rāmatuiya jida. Horchamri eina leikasā mirin chi, chipi chiwui tui chi eina thingasakhaowa. Ringda leikasā, Varena ringngasakkahaiya tui chi eina ringngasakkahaiya mikumowui mirin chi kathi khuirāluishithaowa, chipi chiwui tuina. Nana kathi tui matuili ka, kharing tui matuili khala, kaji hi important sālāka. James chapter 3 wui 3 to 8, 3 chi katonga pākha, iwui malei hi kathāda khamra khala kaji maramli matuihai leiko, kapihai leiko, malei kathāda khamra. Pāusei. Ngarālu, ina pāke. Verse 3, James chapter 3 wui verse 3 to 8 pāsa. Sikuili ithumwui kahāng nganākhavai akhamoli yāchan sangmilaga, ithumna vāngasakkhangai apamli vāngasaka. Jahazlila yanglu, chiakha kahaka ot kaphung chi masimangna phanzatshaplala, kahuiya mipā china huikhavai kateowa akapnao steering chieina vāngasakkhangai apamli vāngasakshapa. Chithāda sāda malei hi phasāwui kateowa akai akhana, kha kahaka ot sāi. Meipā kateonao akhana ngahong chumpāva kathāda chuitāshap khala kaji phaningyanglu. Malei hi mei kathāna, okathuili malei hina khayon ot mang sāi, kala phasā akai sāda phasā katongali maphāngasakmana. Kazeiramwui mei chi thotsangda mirin chuitāngasakshapa. Mangachimla hi. Nawui malei hina nali kazeiramli thanvā kapai apong tarākha leida leida, James na hāngda khalei hi. Nawui malei china nawui phasā katonga chuitāhai kapai apong leida. Meifali chuitā kapai apong leida leida. Saklāk eina warn sāda leida. Hili. Meikhetnao, athānao, kateonaona. Meikhetnao china ngahong chumpāva chuitākashapwui maramli chānjam sāda leida. Meikhetnao china ngahong akha chotlaga kaphung kahaka chuitākashap ngaraichai. Iwui malei hina mi akhawui shimkhur khup chuitāmihaishapa jida. Iwui malei hina iwui shimkhur katonga chuitāmihaishapa jida. Iwui malei hina ramnao katongawui khayā shimānmihaishapa jimo. Verse 7. Sāyurla, vānaoyurla, ngarik kazat phara phara, kala khayur kachiva nuingasakpai. Chieina mikumona nuingasakser haira. Kha maleili khipānakha manuingasakrarmana, hiya makaphā manuikapaiya kathirina pemtinghai. Poisonous sālāk kahai jida, malei hiya marākhuikapaiya. Sāyur vāyurli ina yokkhuipai, laga kahāng makhanganā sākashi sā chilila, ina rāklaga acham kaphā sāyur ngasāmishapa. Yokkhuishapa. Kha iwui malei ina control masārarmana jida. Iwui malei hi eina nganaozao eina ringda khaleiya mirin ngahuimishap. Hunakha lungli ngahuimihaishap ko. Kayākha pangshap leido hi. Ithumwui malei hi pangshap leilāk leida. Nganākazaklu ina hāngga. Nana kachikathāli thikhavai, maishikhavai, manakashi tui matuida leiya jiakha nawui tui chi Adam eina Eve ringda khalei mikumoli kathi tui rākhamatuiya chipipa chi tuina. Pangnāla? Harsh sāna majimnasai. Mili ningchot khavai ringphāda khaleiya, ning chi teokhavai, ning sāzā khavai tui matuida khaleiya, matuida leiya jiakha, nawui tui chi chipiwui tuina kajida. Khala kashong, iwui khamor hina thida khaleiya mili ringkhavai shichinda leiya jiakha, wuklung ngahui kahaiya ali nganaoung ngasakluishitda leiya jiakha, semkāda leiya jiakha, nana Varivarali tekmatei ngasakda lei. Nana Varivarawui tui, awui khamor eina kashok, thihaira kasāli ringkhangasaka tui, khamasaili chipem khamiya tui chi na khamor eina matuida leiya kaji hi mamalaialu jida. James chapter 3 wui 9 li, malei eina ithumwui Proho kala Avāvali sochigada, kala Varewui sakrin khuilaga sākahaiya mikumolila khonshiya. Yangra hi church li rākha na malei chieina Varivarali masotmi, shim ungaiakha nawui khongnainaoli nawui malei chieina khonshi. James na chi hāngda khaleida. Iwui khi mashun leida, i khipāda Varivarawui sakrin khuilaga semkahaiya mi chili, khongnai chili, ngasotnapa chili, ina khonshira do? Alila Varivarawui sakrin khuilaga sāhaida. Ina ali khonshi kashap pangshap leila? Jida James na hāngda khalei papa. Varivarawui zakyui khuilaga semkahaiya mi chili nawui maleina khonshi kashapwui pangshap maleimana ishi ngarā. James chapter 3, verse 10 to 11 chi pākatā atam tharanli nganālu. Khamor akhawui eina masot khamila khonkashila shoka. Ivānaobing, chikathā mi, chikathā chi mashokngasak phalungmara. Na khamorli double tongue hoi. Khani mamatuipaimara. Na khamorli poisonous sālāk kahaila shok. Na khamorli ngahuiri kahai kashok kajiya khangachā maningmana. Chiya masāpaimana. Mashokpai phalungmana kajina. Verse 11 li, ura ok akhawui eina kashima eina kakhā tara shokthathuipaila? Ura akha chili tara kashimla shok, kakhāla shok chipaila? Mashokpai. James na Vareshi ithumli saklāk eina hāngmathinda leida hi nganānu. Verse 12 li, ivānao ngarā, khaorārongna fishong thei mamatheimakho. Drakharongna khaorā thei mamatheimana. Rumrali khamathing tara mashokngayaomana. Saklāk eina hāngngai leida. Saklāk eina hāngngai. Bible na kahāng athishurda, khamor akhawui eina masot khami, khonkashi mashokpaimana. Khani hi ngarumda mashokpaimana. Khiwuivang khala, khiwuivang shokhaodo? Maramva nawui wuklungli khonkashi eina masot khami ngarumda pamda lei jidai. Chiwuivang eina James na hāngda khalei pava, nawui wuklungli rida ngacheifara. Chi mangacheiranglaga na khamorli khamathā tui mashokmara. Shokkhavai hotnai, kha huna khamang shokra. Zakkashi pāna chungmei shokthuihaora. Kala kaphā tui shoksālala zakkashi tui shokda khalei pa china hu leimeihaora. Powerful sāmeihaora. Pangshap leimeikharhaora jidai chi. Kaphā tui nawui kaphā tui matui kashok pa chiva miwui wuklungli tarākha effective masāthu. Zakkashi tui shokda khalei pa chi effective sālāk eina vāthuihaowa jidai. Nawui wuklung ngacheikhavai Varivarāwuili kharā darkar sāi da James na kahāng sānava ishi ngarā. Ningshilāk eina leiphalungki kaji akha chiya hina, nana matui kashok tui chiya mahānkhuiluipaimana. Nana matuishok kahai tui chiya hānkhuiluipaila, mahānluipai. "I'm sorry, I'm sorry," jila ali va sātsipingngaina. Ava chotkahai de. Ya, yonhaira cho jila pheomisālapai. Kha nana atam akhali ili sāda matuimihaira leida kaji chiya mamalaithu de. Matuishok kahai tui hiya mahānkhuiluipaima kho. Mahānkhuiluipai. Sātsi kahai khamā chiya mateikhamluipai. Phasāli khamā zimi kahai chiya yonhaira hāngroklaga, ngahākhui kapai apong, khamā riteilaga, ngator kahai chili ariteilaga, neosanglaga, romlaga, sāmathālaga, raingasakpai. Kha khamā nawui tuina wuklungli ning sāzimi kahai kaji hiya marailuipai. Saklāk kahai tui ngasāthuihaowa. Ithumwui tui hi chiyākha sāshiya kajina. Chiwuivang dala sai, kathema kachungkhana kahāng, mamatuiranglakha machuk kazaklu. Think twice before you speak. Mamatuiranglakha khanishida machuklu. Hi chili kahāng dai. Aja shimkhur preigaharli kaikazamda pamda khalei hi, pānglaga pamda khalei hi, phasāli kha eina shatmi kahai vang eina pānghai maningda. Malei, makhamarok chiwuivang eina dai. Kathi tui matuimi kahai chiwuivang dai. Aniva china, arihāvali matuimi kahai chiwuivang eina, chiwui kachot makhangararmada preigaharli mangasopampaithu jila leida. Arihāvana ani awoli machākhangarok, pāngkhangarok, ashee tākhangarok vang maninglākmana ishi ngarā, kha kathi tui matuimi khangarok vang dai. Phaningra. Kha ram kaingarokda leida khalei, khutlai singda phasāli khamā zimi kahai vangla maningmana, tuikashi matuimida hāngmi khangarok chiwuivang dala. Aja Tangkhul Baptist wui situation yangra. Tangkhul Association kaikazamlaga mamashitla leida khalei khiwuivang do? Rai sālaga khamā zikahai vang da phaningla? Khanuithot maninglākmana. Achālaga awo ayiva atamli kachikathā kathiri tui akha matuihai sā china, aja tui chi ringunglui, ringunglui, ringungluida church hi mangasunpaithu jidai. Khokkha sākhavai hotnashonna. Khokkha sāhaosa da program akha semaga achālakawui kathiri matuihai tui chi ringungrāsā. Meeting chi sākha meeting chili ringunglui, ringunglui jida khalei dai. Khokkha sārala hi. Maleina matuishok kahai tui chi hānkhuipaila hi. Mahānkhuipai. Ishāwo ishāyi ngarāna Vareshi kasāli kaikazam kahai chi aja iwui thot, naothotwui naothotnala face sāki da khiwuivang do? Malei. I maleili control makasāwui vang eina aja tui matuishok kahai tui chi ringlui, ringlui, ringlui kaji kho ishi ngarā. Hāngshok kahai tui hiya mahānkhuipaimana, mamalailāk kasā. Zingkum shirākha thuihaira, nana hāngkahai tui chi mamalaichingranga kaji ngavai. Kaphā tui sāsākha, ya, ishāvana ili, ishāvāna ili, iwui khongsai, iwui khongnainaona, iwui ngasotnaona, iwui shimkhur avā avāna, awo china ili hāngmi kahai chi, ya, mamalailākma kho, kaphā tui sāsākha phālākma. Kha kashi tui sāsākha mirin peida khanang khavai tui ngasāthuihaowa, ringshonna, tui chi mathimana, ringshonna. Ina hi pālaga kupsanghaora, Proverbs chapter 12:18 li kapā atam tharanli, "The words of the reckless pierce like swords, but the tongue of the wise brings healing." Tangkhul tuina pāke, chānhān makhaungawui tui zeisinao eina kasui thai. Hiliva sword jihaida zeisinao da translate sālei Tangkhul tuina. Kha raikhai eina kato thai da hāngki jina wok changkhatva. Strong sāmeikhar ji. Shepshi tui hi pierce like a sword jilei da. Shepshi tui eina translate sākha. Kha thangkhameiwui maleina khamā chi raimiya. Chānhan makhungawui tui hiya raikhaina katothai. Kha thangkhameiwui malei hiya khamā raimi, it brings healing to the nation. Hiva kharai, raikhami khuirai. Iya mathālāk eina khuiko. Ithumwui malei hi eina kathi tui matuipai. Seisinao raikhai eina kasui thāda mili sāthatpai, chara tāngasakpai. But the tongue of the wise brings healing. Kha thangkhameiwui maleina khamā raimi. Manungasakpai, ngahuikahai wuklung chili nganaoungasakpai, tangkhamang wuklung chili kahor khuirāmipai. Kachipa matuisi do, kharing tui matuisi ka, kathi tui matuisi do, kaji hi nana decide sāra. Khipākhana decide masā. Nana decision khuira. Ishi ngarā, ithumwui tui matui kachivali ningasharlāk eina khamatui. Sokhami tui mang shokkhangasak. Kathiri makhamatui. Kha nganaoungkhavai, ringungkhavai tui khamatui kaji hiva iwui tungli leiya. Mi khipāna masāmipai. Malei khamtheilu. Tara ngahomlu. Thākha, to malei kham. Varena ringkathor rākada khalei kachivali iwui malei hi kathāda control sāra do kaji hi ningasharlāk eina aja hapta paina machuklaga, office li pamlapai, shimli pamlapai, nawui worship li vālapai, nawui malei hi eina kashi tui mashokkhavai Vareli seihā sāda ithum ringserkhavai sāsa kaji hi saikorali hāngngaina. Amen.